Украинӑран килнӗ ҫынсене пулӑшасси те кун йӗркинчен тухмасть. Паян Чӑваш Ене вӑхӑтлӑха 1289 ҫын килнӗ. Республикӑра вӗсем валли 500 ытла вырӑнлӑ 12 пункт уҫнӑ. Тепӗр вуниккӗшӗ вара вӑхӑтлӑх пурӑнмаллисем. Инкеке лекнисене пурне те тумтирпе, апат-ҫимӗҫпе вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасене те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне тивӗҫлӗ хатӗрлесе ҫитернӗ. Украинӑран Чӑваш Ене тӑнӑҫлӑх шыраса килнӗ ҫынсене пулӑшма Шупашкарти стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче ятарлӑ центр уҫнӑ. Вӑл 21-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшас тетӗр пулсан 51 27 80 номерпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. Ку телефон талӑкӗпех ӗҫлет. Украинсенчен чылайӑшӗ Чӑваш Республикинче ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Анчах та вӗсем ӗҫ укҫинчен 30% налук тытса юлнипе кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн тесен шалу укҫи те пысӑк мар. Лару-тӑруран тухма май та туса панӑ. Енчен те ҫав ҫынсем Раҫҫей гражданинӗ пулма кӑмӑл турӗҫ пулсан, вӗсем налук пирӗн пекех 13% тӳлӗҫ. Леш 17 процентне вара каялла тавӑрса парӗҫ. Енчен те украинсем Чӑваш Ене килнӗренпе 289 кун хушшинче ӗҫ тупаймарӗҫ пулсан, каялла вӗсен тӑван тӑрӑхне таврӑнма тивет. Республикӑра пурӑнакансем инкеке лекнисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх фончӗсем те сахал мар укҫа куҫарнӑ. Хальлӗхе пӗр ҫын пуҫне кунсерен 800 тенкӗ укҫа куҫса пырать. Анчах та тупра вӗсен аллине лекмест. Вӑл тӳрех пурӑнмалли пункта куҫать. Ҫак укҫапа вӗсен апат ҫимелле тата пурӑнмалли кӗтесшӗн тӳлемелле. Украинӑран килнӗ ачасене республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хапӑл кӗтсе илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри пӗлӳ шкулӗсене Украинӑран килнӗ 297 ача вырнаҫнӑ. Вӗсенчен 67 шӑпӑрлан ача садне ҫӳрет. 199-шӗ шкулсенче ӑс-тӑн пухать. Тӑхӑр ҫамрӑк ҫын, Украинӑран килнӗ ҫамрӑк ҫын вара аслӑ вӗренӳ шкулӗсене вӗренме кӗчӗҫ. Техникумсенче вӗренекенсем вунсаккӑртан вунҫиччӗшӗ бюджет вырӑнӗсемпелен вӗренеҫҫӗ, тӳлевсӗр. Аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче пурте тӳлевлӗ вӗренеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем вӗренме каяс текен специальноҫсемпелен Мускавран бюджет вырӑнӗсене уйӑрса памарӗҫ. Ҫавӑнпалан хамӑр бюджет уйӑрса панӑ вырӑнсене вӗсем каяс темерӗҫ Украина ҫыннисем. Ҫавӑнпа та вӗсем пурте хӑйсен укҫисемпе тӳлесе аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче вӗренеҫҫӗ. Украинӑран килнӗ ачасемпе шкулсенче вырӑс чӗлхи тата истори предмечӗсемпе хушма уроксем ирттереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен вӗренӳ программи пачах урӑхла пулнӑ-мӗн. Ачасене чӑваш чӗлхине те вӗрентме пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та вӗсене хальлӗхе ку предметпа паллӑсем лартмаҫҫӗ. Кӑштах йывӑрлӑхсем те пур. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май ачасене атӑ-пушмак тата ӑшӑ тумтир кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.